Фӕндид дӕ дӕ райгуырӕн хъӕуы кусын ӕви нӕ? Фӕндид, фӕлӕ зӕгъӕм, фадат нӕй. Мӕнӕн мӕ пълӕнтты ис, цӕмӕй ахуыр куы фӕуон, уӕд ацӕуон Заманхъулы скъоламӕ кусынмӕ ахуыргӕнӕгӕй. Горӕты фылдӕри куыстбынӕттӕ, ну, кӕм акусай, улӕфӕн бынӕттӕ дӕр же фылдӕри, ну, мӕ ам мызд фылдӕр дӕр фидынц, чем хъӕуы. Горӕты куыст фылдӕр и, бынат фылдӕр и, кӕм баулӕфай, ахӕм бынӕттӕ дӕр дзы фылдӕр и. Стӕй горӕты цӕрын ӕнцондӕр у, хӕдзармӕ кӕсын ӕнцондӕр у, фостӕм нӕй, удӕм нӕй мӕ квартирӕйы цӕрын ӕнцондӕр вӕййы. Хъӕутимӕ абаргӕйӕ горӕты цӕрджытӕ фӕстаг цалдӕр аз зынгӕ фӕфылдӕр сты. Уый зыны канд адӕмы нымӕцӕй нӕ, фӕлӕ ма горӕтты арӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕй кӕнынц, уымӕй дӕр. Ныртӕккӕ арӕзтад цӕуы 87 объекты. Уыдонӕй кӕцыдӕрты рацараздзысты бындуронӕй. Уымӕй уӕлдай ма ног кӕнынц фӕндӕгтӕ, аивгонд цӕуынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Национ проекты ӕххуысӕй сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты фӕзындзӕн 1280 бынаты. Адӕм хъӕутӕй горӕттӕм кӕй лидзынц, уым диссагӕй ницы ис, дуне алыран дӕр афтӕ у. Кӕд хъӕуты цӕрыны уавӕртӕ къуындӕгдӕр кӕнынц, уӕд индустриалон-технологон райрӕзты руаджы горӕты фӕзыны ног кусӕн бынӕттӕ, ӕмӕ сӕм адӕм фӕтындзынц хуыздӕр цардагур. Ацы фарста ӕмбулы горӕт. Хъӕу та ӕргом кӕны йӕ социалон-экономикон хъӕндзинӕдтӕ. Махимӕ бынтон не сразы сты нӕ республикӕйы паддзахадон статистикӕйы специалисттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг цалдӕр азы урбанизаци фӕкъаддӕр. Анализ миграции сельского населения. Хъӕууон миграцийы бӕрӕггӕнӕнтӕм куы ркӕсӕм, уӕд фендзыстӕм, фӕстаг 5 азы горӕттӕм къаддӕр кӕй лидзынц, уый. 2017 азы сӕ нымӕц уыд 5335 адӕймаджы, 2021 азы та уыдысты 3172. Ацы аз та 9 мӕймӕ сӕ нымӕц ссис 2332 адӕймаджы бӕрц. Кӕд ӕмӕ 2010 азы ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон ӕрфысты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ горӕты хъӕуккӕгтӕй цард 36 ӕнӕхъӕны ӕмӕ 3%, уӕд 2020 азы та сӕ нымӕц уыд 36 ӕнӕхъӕны ӕмӕ 8%. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ урбанизаци къаддӕргӕнгӕ кӕй цӕуы, ууыл. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон ӕрфысты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цӕрджытӕ ӕппындӕр кӕм нӕ уыди, ахӕм хъӕутӕ Ирыстоны уыди 17, 2020 азы фӕстӕ сӕ нымӕц ссис 11. Хъӕуты социалон-экономикон уавӕр зынгӕ фӕфыддӕр. Фӕсивӕд хъӕууонхӕдзарадон куыстмӕ се ргом зивӕггӕнгӕ здахынц. Кусӕн бынӕттӕ дзы нӕй, разы не сты мыздӕй дӕр. Ӕппӕт ацы аххосӕгты тыххӕй куыстхъом адӕмы нымӕц хъӕуты кӕны къаддӕр. Зӕгъӕм, Цыбырты Хетӕгыл 17 азы куы цыд, уӕд Хӕтӕлдонӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ахуырмӕ ссыд. Уӕдӕй нырмӕ лӕппу цӕры Дзӕуджыхъӕуы. 10 азы мыл куы цыд, уӕд рацыдтӕн Дзӕуджыхъӕумӕ мӕ ахуыры фӕдыл ӕмӕ афтӕмӕй баззадтӕн Дзӕуджыхъӕуы цӕргӕйӕ. Мӕ бон зӕгъын нӕу, хъӕуы мидӕг ма цыдӕр нӕм нӕ фаг кодта, цыдӕр нӕм нӕ уыдис, фӕлӕ фыццаджыдӕр тынг хъуаг у транспорты фӕрӕзтӕй, уымӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ зын у сӕумӕрайсом сыстын, мӕ Дзӕуджыхъӕумӕ рацӕуын дӕ ахуыры фӕдыл, уӕлдайдӕр та зымӕгон. Хетӕджы фӕндыди йӕ хъӕуы исты куысты ныллӕууын, фӕлӕ йын ахӕм фадат нӕ фӕци. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы гӕнӕнтӕ нӕ уыд. Мӕ ахуыры фӕстӕ мӕ ахӕм пълӕнттӕ дӕр мӕм уыдис, исты истӕмӕй бацархайон, зӕгъгӕ, хъӕуы мидӕг, фӕлӕ ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, мӕ дзы уас бирӕ дӕр дзы скӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ уӕддӕр къаддӕр сты, ер куы зӕгъӕм, ома мӕнӕ бизнесы кой или исты ахӕм гӕнӕнтӕ дзы ис, зӕгъгӕ, уӕд хъӕуы цӕрджытӕ къаддӕр сты. Ер уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ хъӕутӕй лидзынц горӕтмӕ ӕмӕ сӕ кӕд исты пълӕнттӕ сӕм и бизнесы фӕдыл, йе исты ӕндӕр дыл ахадын, уӕд уыдон фылдӕр пълан кӕнынц горӕтмӕ. Специалистты нымадмӕ гӕсгӕ 2020 азӕй 2025 азмӕ куыстхъом адӕмы бӕрц фӕкъаддӕр уыдзӕнис 57% онг. Уыдонӕй 25% сты дыууын азӕй 29 азмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Уымӕй уӕлдай ма 20%-ӕй 26%-мӕ схиздзӕн пенсиисджыты бӕрц дӕр. Ивгъуыд азы куыстмӕ бакодтам 3000 адӕймагы бӕрц. Ӕдӕппӕтӕй нӕм нӕ центртӕм ӕрбацыди 16 000 адӕймаджы. Уыдонӕй 7000 адӕймаджы фылдӕр ӕрцыдысты ӕгуыстыл нымад. Ир нӕм чи ӕрбацыди, уыцы адӕмӕй 30% сты, хъӕуы чи цӕры, уыцы адӕм. Куысты бынӕттӕ сты сӕ фылдӕр хай горӕты, ӕмӕ хъӕуы чи цӕры, уыцы адӕмӕн кӕм фӕндаггаг зынаргъ у, кӕм ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй мах ацы аз ахӕм плантӕ сӕвӕрдтам нӕхицӕн, ӕмӕ Мӕздӕджы районы авд адӕймагӕн хъуамӕ раттӕм амал, сӕ амалдзинад цӕй тыххӕй саразой, уыдонӕн субсидитӕ. 2020 азы ӕрфысты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты нымӕц у 712 000. Уырдӕм бахастой, миграцийы аххосӕй цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон дӕр. Санибайы скъолайы ныртӕккӕ ахуыр кӕны фараст хистӕркъласоны. Уыдонӕй дыууӕ фӕнд кӕнынц Мӕскуымӕ ацӕуын, ӕртӕ та Дзӕуджыхъӕумӕ. Ахуыр кӕндзӕн 11-ӕм къласмӕ, стӕй уӕд юридическую сферу. Ну, юридикон факультет. Уырдӕм ацӕудзӕн, мӕ куы фӕуон, уӕд мӕхицӕн куыст агурдзӕн. Дарддӕр мӕ фӕнды бацӕуын медицинскимӕ фармацевтӕй. Мӕ плӕнтты ис горӕты афтектӕй иуы кусын ӕмӕ уым цӕрын. Фӕнд кӕнын медицинский техникуммӕ бацӕуын. Кӕд гӕнӕн уа, уӕд ахуыры фӕстӕ ардӕм ӕрбацӕудзӕн ӕмӕ ам кусдзӕнӕн фельдшерский пункт. Ацы сывӕллӕттӕ нырма фарӕстӕм къласы ахуыр кӕнынц. Гӕнӕн ис, ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ аивдзысты. Фӕлӕ йӕ ныридӕгӕн ӕмбарынц, хъӕуы нӕдӕр куысты бынӕттӕ, нӕдӕр царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн фадӕттӕ кӕй нӕй, уый. Фӕстаг цалдӕр азы паддзахад фӕсивӕды разӕнгард кӕны, цӕмӕй хъӕууонхӕдзарадон куыстмӕ се ргом аздахой. Фӕлӕ йӕ ӕрыгӕттӕ ӕмбарынц, гранттӕ райсынӕй уӕлдай ма сӕ бирӕ хӕрдзтӕ кӕнын кӕй хъӕудзӕн, уый. Уыдонмӕ та ахӕм гӕнӕнтӕ нӕй. Фӕсивӕд хъӕутӕй горӕттӕм кӕй лидзынц, уый ӕргом кӕны ӕхсӕнады ӕмӕ паддзахады демографион, экономикон ӕмӕ социокультурон фӕстиуджытӕ. Фӕсивӕды риссагдӕр фарст баст у куысты бынӕттимӕ. Бӕстӕйы паддзахад архайы ацы фарстайыл бакусын ӕмӕ ӕрыгӕтты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын федералон ӕмӕ регионалон программӕты фӕрцы. Се хсӕн зынгӕ бынат ахсы федералон программӕ «Хъӕууон ахуыргӕнӕг». Кусы 2020 азӕй нырмӕ, ӕмӕ дзы ӕрвылаз дӕр бацархайы 50 адӕймагӕй фылдӕр. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзыстӕм Ольгинскӕйы астӕуккаг скъолайы физикӕйы ахуыргӕнӕг Дзгойты Иринӕйы. Ӕз ам ӕртыккӕгӕм аз кусын, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, тынг уӕздан сывӕллӕттӕ дзы сты, цӕстӕнгасӕй дӕ мбарынц. Уӕдӕ коллектив дӕр, раст цыма рагӕй дӕр ам куыстон, афтӕ мӕ ӕрбайстой сӕхимӕ, ӕрбалхъывтой мӕ, куыд хион, афтӕ. Цыфӕнды фарстайы мидӕг дӕр сӕм куы бацӕуай коллективмӕ, науӕд скъолайы администрацимӕ, баххуыс кӕндзысты. Иринӕ программӕйы кӕй бацархайдта, уымӕй разыйӕ баззад. Йӕ куысты йӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр цӕуы. Фӕлӕ дзы изӕрыгон ӕхсӕнадон транспорт ӕвзӕрдӕр цӕуы, ӕмӕ фӕндагыл ныффӕстиат вӕййы. Къуылымпыдзинад нын вӕййы фӕстӕмӕ цӕуынмӕ. Вӕййы 3 минуты фӕлӕууӕм, цалынмӕ байдзаг, хъӕуы кӕрон байдзаг вӕййы маршруткӕ, вӕййы 5 минуты алӕууӕм. Куыд вӕййы, уымӕ гӕсгӕ. Иринӕ ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй-иу Советон Цӕдисы рӕстӕг программӕйы архайджытӕн хъӕуты лӕвӕрдтой цӕрӕн бынӕттӕ. Фӕлӕ дзы ныртӕккӕ ахӕм хъуыддаг нӕй. Хӕдзары кой дзы нӕ уыди. Раздӕр советон рӕстӕджы ма фыстой фӕндаггаг дӕр, уый дӕр нын нӕ фидынц. Милуан радтой, ӕмӕ ууыл хабар фӕци. Цӕмӕй хъӕуккӕгтӕ сӕ цӕрыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной, уый тыххӕй нӕ бӕстӕйы кусы федералон программӕ «Хъӕууон ипотекӕ». Афӕдзмӕ кредитӕн фидын хъӕуы ӕрмӕст 3%. Ацы программӕ йӕ сӕйраг мидис у Уӕрӕсейы цӕрджытӕн раттын бар, цӕй тыххӕй хъӕуы мидӕг сӕхицӕн хӕдзар балхӕной кӕнӕ схӕлцӕг кӕной уыцы хӕдзар, кӕцы цӕрынц, уый. Хъӕуы цӕрджытӕн уый сӕ бон у скӕнын ипотекӕйы руаджы, 3%-ӕй йӕ ставкӕ фылдӕр нӕу афӕдзы дӕргъмӕ. Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ 2021 азы Кировы районы сӕ цӕрӕнбынӕттӕ ногтӕй баивтой 2404 адӕймаджы. Ӕрӕфы районы та ног кӕрты ӕрцардысты 171 адӕймаджы. Ацы программӕ дӕтты пайда хъӕуы чи цӕры, уыдонӕн, цӕй тыххӕй фылдӕр адӕм горӕтмӕ ма цӕуой цӕрынмӕ, фӕлӕ ам дӕр куыст ссарой ӕмӕ хъӕуы кусой ӕмӕ цӕрой. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕ хъӕуы ацы программӕ ӕмӕ ацы ипотекӕ. Проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ се ппӕтыл нӕ ахӕссынц, ӕмӕ ӕрыгӕтты фылдӕр хай цӕуын бахъӕуы ӕндӕр горӕттӕм ӕмӕ бӕстӕтӕм. Уӕвгӕ сын сыхаг хъӕумӕ ацӕуын дӕр хатт къуылымпытимӕ рауайы. Ӕмӕ уый та баст у республикӕйы ӕхсӕнадон транспорт хорз кӕй нӕ цӕуы, уыимӕ. Бирӕ хъӕуккӕгты фӕнды, цӕмӕй шофыртӕ кусой райсомӕй изӕрмӕ. Уӕд адӕмӕн уыдзӕн фӕскуыст сӕ хӕдзӕрттыл ӕнӕкъуылымпыйӕ сӕмбӕлыны фадат. Фыццаг бакастӕй ахӕм лыстӕг хъуыддӕгтӕ сты дзӕвгар. Уыдоны тыххӕй хъӕуты цӕрыны уавӕртӕ куынӕгӕй-куынӕгдӕр кӕнынц. Уавӕртӕ кӕм нӕ уа, уырдӕм та куыстхъом ӕмӕ ӕрыгон адӕймаг цӕрынмӕ нӕ цӕуы. Ӕмӕ уыдон сты, адӕм ӕндӕр рӕттӕм кӕй лидзынц, уый аххосӕгтӕ.